Formador a finalisá su dos siman di konsulta ku organisashon i institutonan di diferente sektor. E asuntu ku mas ta yama su atenshon ta kon habrí i sinsero nan a papia kuné. E ta kere ku despues di a hasi e trabou aki 4 aña pasá, despues di tempu a krea un klima di partisipashon den komunidat, awe e ta kalifiká e ronda di konsulta aki komo unu di gran balor. Señor Eman di e forma aki a formalisá e asignatura di gobernador. E seshon di konsulta i inventarisashon di formador Eman a krea e base di konsulta pa e próksimo gobièrnu. E informashon aki mester komplementá e vishon i programa di gobièrnu ku un punto di bista di diferente organisashon i instansia. Un di nan ta Konseho Konsultativo. Formador lo konsehá tambe e siguiente gobernashon pa sigui e trayekto, lokual gobernador a pidi tambe di restablesé e balor di institutonan manera Raad van Advies. Nos tabatin añanan den pasado den kual institutonan manera Raad van Advies no tabata haña e rekonosementu i rèspèt ku nos konstitushon ta duna nan i atribuí nan tambe den e proseduranan i den e tumamentu di desishonnan ku tin pa lokual ta leinan, pero tambe riba puntonan di konseho importante, i den último 4 añanan a reinstituí e rèspèt i e balor i e, bisa, e trabou importante ku Raad van Advies ta hasi. Den aplikashon di asina yamá Balanced Budget Rule, lo mester krea un asina yamá Kámara Nashonal di Presupuesto, kaminda Konseho Konsultativo lo hunga un ròl importante. Pa kon nos duna e instituto aki i e body nobo aki, órgano nobo aki, ku ta bai yuda kontrolá presupuesto di pais Aruba i konsehá parlamentonan si e presupuestonan ta atené nan mes na e benchmarksnan ku ta bai wòrdu pone pa kada presupuesto por yega na finansas públiko mas sostenibel i den término por yega tambe na un balanced budget, i si e presupuesto ku gobièrnu presentá no ta atené su mes na e kriterionan aki, ta na lugá ora ei di e órgano nobo ku ta e Begrotingskamer pa duna parlamento e konseho riba esaki, pa ora e parlamento disidí si e presupuesto aki ta pasa sí òf no. Den kaso aki, un asina yamá mayoria kualifiká lo mester tuma e desishon si ta aprobá e presupuesto. Personanan independiente i profeshonal apuntá pa Staten pa evaluá e kuadro sostenibel di presupuesto nashonal. E ta krea un liña pa gobièrnunan sigui i kumpli pa loke ta bon maneho finansiero i supervishon. E diálogo ku e diferente sektornan ta krea espasio pa formador reflekshoná riba e retonan eksistente i pa duna bon konseho na gobièrnu. Mas ku esei, ta renová e vishon di gabinete ku atenshon pa prioridatnan. E ehersisio aki ta di un balor enormemente grandi. Uno, kada instituto, kada kompania òf organisashon ku wòrdu invitá pa un enkuentro asina, ta hasi un eksamen atrobe di nan organisashon, di nan metanan i di nan ophetivonan i kon e ta operando i unda tin e kaminda pa perfekshoná lokual nan ta hasiendo i mehorá unda ku mester i drecha unda ku tin nesesidat pa esaki. E proseso ta kousa toch un reflekshon di un re-examen di unda nos ta pará, i nan ta bin tambe ora ei ku un kantidat di sugerensianan hopi hopi konkreto di unda tin espasio pa nos sigui krese komo Aruba den tur sentido. E aserkamentu ta definí e avenida ku organisashon i institutonan lo ke kana huntu ku gobièrnu pa resolvé retonan di índole nashonal i asumí e responsabilidat pa esaki. Kere den añanan ku a pasa di krea plataformanan di partisipashon pa siudadanonan, pa organisashonnan, a krea un klima nobo na Aruba tambe, kaminda ku e organisashonnan ku ta bin mesa tin un otro sentimentu ku nan tin 4 aña pasá, ku toch ta un poko mas sképtiko si berdaderamente e partisipashon ta bai wòrdu duná, si berdaderamente ta bai tin oido pa lokual wòrdu bisá. Giovanni Müller, Notisia Anochi. E consulta di 4 aña pasa a pidi pa participacion y un modelo di dialogo social pa atende cu e reto di pais. Esey a caracterisa gabinete Eman 1. Mirando e sesion di consulta cu ta tras di lomba, lo por spera un acercamento similar den proximo 4 aña. Nos ta compronde cu den fin di siman formador lo drenta bario.